Mau pakai pahit enggak? Iya udah. Oke guys, selamat menonton dan terima kasih sudah menonton. Sido Mulyo Sido sehat. Three, two, one. Enak banget ya Allah. Nasi. Enak. Enak banget ya Allah. Nasi. Enak. Enak banget ya Allah. Nasi. Enak. Saya itu kemarin di sini ikut lomba loh di Kedondong juga. Ya lomba apa aja, cuman hadiahnya nggak diambil. Ya maunya bukan hadiah, maunya kan kamu. Ada yang penuhnya ini. Apunten. Iya. Matur suwun. Mate. Iya. Iya. Langsung diminum. Ya. Itu temulawak beras kencur. Ya itu. Cuman apa? Maaf. Cewek doang, cowoknya nggak ada, jadi nggak bergigit. Siap. Mau pakai pahit nggak? Mato. Oke. Langsung. Langsung saja. Kaget itu dulu. Ini pakai jeruk nggak? Boleh. Maaf tangan kiri. Oke. Murni aja, nggak pakai kejar sini. Dari pertama serang gawe lah, tinggal pahitan sing murni bisa diulang. Siap, maaf. Main namun ayo mah kadang tapi Apa setengah sih? Kami segenap panitia mohon mendukung ini bisa Apalah? Kayak kan bikin kayak Tuyung ngopi. Ada apa? Oke. Jalan-jalan apa kemana? Ke sore. Hangat. kalau kaki Jumat itu banyak. Ya panas. Kalau nggak kaki Jumat itu banyak. Ya. Emang ada jam Antara Ramadan nggak? Dede mau jahe. udah dibaca? Udah. Oh udah. Udah manis. Pikir jualannya apa ada apa? Oh. Kalau mau cepet sembuh agak pahit. Campurannya harus banyak. Kasih jeruk. Iya. Pakai. Biar ada asin-asinnya. Mana? Mau dibikin manis apa agak pahit? Kalau agak pahit lengkap. Ada temulawak, ada min, ada sirih. Kalau nggak lengkap paling dua ini. Lengkapin aja ya. Ya. Kan kuncinya yang penting kan sembuh ini. Itu apa itu yang merah-merah? Semriwing. Apa itu? Itu pelegat tenggorokan.
terus penyaring suara, penambah rezeki. Ini berapa? 5.000. Check in. Check in. Coba duduk dulu. Allah malah kasungtu. Bisa. Itu mah. Mana panas semua lagi mas, Mas Allah. Mending loh tuh mbak. Udah berapa kali adukan loh. Maksudnya berapa kali keluar. Dadah. Jangan apa yuk. Langsung deh. Sisi orang ke sire, sisi yang ke sire. Betul. Yang ini. Yang 7.000 apa yang 5.000? 5.000. Kalau ini kan pegel biasa. Tadi dulu ya. Hah? Kamu nenjep ke. Kak, Sakit aku. kamu selet? Aku sendiri. Yang di sini. Akan ngombe sirah-sirah. Kasangan. Kan di sini sulapan. Ini ke sini. Ya. Enggak, aman kan. Yang 5.000 nggih? Ya, maaf. Nggih. Asam sirih beda ya? Iya. Biasa seduhan ya? Iya. Pinggang? Tuh apa? Sing iki kan? Karo bengle paitan kuwi jan. Kembali 11 nggih? Nggih. Itu ya. Nggih sami-sami. Kamu kuat. Makasih. Oke, sama-sama. Itu Bapak. Makan. Ya. Punya ada apa namanya? Becek. Mau kaya apa mau kemana? Makasih ya. Yuk sami-sami. Nah, minum rumput biar tebal. Yuk minum apa? Rumput. Buat apa? Biar tebal. Jadi tebal. Ada jilet gul loh. Ada jilet gul. Jilet gul. Beli kemarin. Banyak bapaknya. Oh. Oke. Ya perbatasan Wonogiri ya. Oh, ono kiri. Jenengan ya, daerah pundi? Darjo. Oh, Darjo. Kulo iki Krisanginan ya, Mas. Oh, kiri sangi nih. Kulon Arah tang ini kok. Kulon Pule. Kulon Pule. Oke, nang arah Prambanan. Arah Prambanan. Kulon Pule pas. Pule kan di Wonogiri. Perbatasan Terus tengah. Terus juga. Perbatasannya kan anu kelurahan Pule niku. Oke. Pule kono wis kelurahan Sukarjo Warsuga. Kedeng sono. Ini satu Halo. Jamu batuk. Iya. Aku dari di situ ada kelihatan. Tadi udah kelihatan. Buat siapa? Oh, batuk. Aku tadi lagi makan pedang. Buat gimana? Yang kemarin udah dilihat belum, Dedek? Iya. Jamu perang. Mbak belum pulang? Belum. Belum. Udah kamu udah mandi belum? Belum juga. Udah. Oh, iya udah. Ya, Sudah tadi siang. Sudah tadi siang. Jam 2. Itu mah kesiangan. Masa iya tadi jam 2. Tapi biasanya aku juga suka mandi jam 3. Jam 3. Biasanya jam 3. Jam 4 lah. 4. Biasanya kok enggak, aku mandinya jam 3 biar nanti kalau ngaji Kan main lagi. Emang nggak main? Oh nggak main. mandi dulu. Oh habis ngaji main.
lagi. Enggak. Oh, keren mandi lagi. Ganti baju. Loh, berarti habis mandi gak ganti baju? Ganti. Enggak lah. Ganti. Oh, itu ganti lagi. Oh, buat ngaji ya? Iya. Oh iya iya. Nggak jelas. Udah ini aja. Udah. Oke. Terima kasih. Sama-sama tadi. Ya, ya udah pulang. Dah. Udah guys gitu. Dadah guys, aku mau Ini lagi jamu batuk buat bunda guys. Manggilnya ibu apa mama? Oh bunda. Bye. Bunda saya bundar. Bukan ya? Tapi saya 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, terima kasih. Ya pulang guys. Ini belum mandi guys. Udah. Belum ganti baju guys. Ya ya. Ya enggak? Gimana? Ya. Apa di sana ya? Ini kabelnya nggak ada yang ini sama sekali. Apa kena air dulu ya? Mungkin masih ada airnya ya? Dia kering dulu. Oke. Mandi. Oke. Saya ada Pak ya? Kan? Saya. Saya bungkus tinggal ya. Sabar baik. Kok pakai banget? Bapak. Betul ini banget. Ini betul. Ya mau ini. Ini aja. Iya batuk pis. Siap siap. Buat ibu apa siapa? Iya ibu. Dia emang punya sakit lambung. Ibu. Ah, Enggak. Emang kenapa kau bilang ada? enggak biasanya kan kalau gampang batuk antara dua. Belum bisa sembuh dari kemarin. Dahaknya belum hilang. Oh, batuk dahak. Ntar dulu. Ada dua itu batuk dahak itu. Dia sekali batuk dedet gitu nggak? Iya. Kalau kena kipas nih pasti. Oh, kena kipas gitu. Langsung batuk. Kena kipas sakit loh. Iya. Makanya kata saya kena kipas sakit tuh. Malah kali kena ya makanya. Oh, enggak sekali ini dia misalnya batuk. Nyampe kayak gitu. Ini bahasa beda loh. Bahasa kamu beda tuh tadi. Sampai kayak gitu nyampe. Tapi nggak keluar dahaknya. Enggak bahasa kamu tadi beda. Bahasa tadi batuknya gimana? Gitu batuknya. Iya kalau sampai ngeklek begitu. Tapi jarang-jarang apa baru kali ini? Baru kali ini paling lama. Oh ya. Ada 40 hari. Baru 3 mingguan. Kalau lebih itu biasanya 40 hari. Biasanya begitu mbak. Sampai 40 hari baru agak reda diantar. Oh gitu. Ya, batukannya ada macam-macam. Ada yang cepat, ada yang ini. Tapi nggak pernah batuk kayak gitu dia. Mama. Telat kali. Hah? Telat. Berat apa? Jadi enak. jangan dibilang namanya kurang aja tuh. Enggak telat. Tapi doyan es. Enggak, memang nggak pernah beli es, nggak pernah makan mie. Oh, Karena yang sehat tapi tiba-tiba batuk. ini dipisahin apa disatuin? Desain aja. Gini ya, yang batuk ini ya. Iya yang batuk. Ini yang pegel banget. Pokoknya ini habis makan aja, kalau nggak makan pusing. Iya. Ya nggak pusing banget sih nggak. Sedang. Nggak, saya pernah nyobain yang ini sebelum makan kayak orang mabuk. Nggak apa lah. Tahu kan orang mabuk? Tuh bapaknya mabuk di rumah. Pak, mabuk duit. Kalau mabuk duit itu bagus. Kalau bapak-bapak itu mabuk duit bagus. Berarti kan nyari duit. Yang bahaya mabuk lainnya. Tahu? Mabuk mancing mulu. Oh, habis mancing. Mancing. Oh.
Tapi orang mancing itu rezekinya bagus loh mbak. Iya, amin ya Allah, amin. Amin. Enggak bener katanya si mitosnya kalau dia mancing gampang dapat, rezekinya juga gampang. Dapat mulu, bosan Masa? ikan mas mulu. Ikan. Mas siapa? Ih, Katanya ikannya masnya siapa? Mas Jono. Mas Jono. Udah loh. berapa? Jadi 10. Itu sekali botolan malah nggak mau. Botolan 14-an. Botolan. Biasa. Biasa kamanden. Oh 2 bungkus pak. Pakai jeruk. Mau botol ambil gitu. Saya isi. Nggak usah lah. Isi pahitan. Enggak, bukan buat konferensi ini. Di Dewi kan isinya asam. Kasih pahitan dikit. Sama-sama. Dibungkus. Kobra. Enten? Ye, amunten. Dede mau ibu tuh. Coba rasain. Oh iya, antar biasanya. Gak gampang, dari itu gak gampang mati. Orang itu mah pada udah dihias. Belum ya. Iya. Kasih. Berapa? Oh masih ada. Salah setting. Pade beli jamu pade. Yang kayak kemarin, bukan. Jam apa nih? Ah, jamu pinggang, segeran sama gerak kencur. Kayak kemarin. Tasnya? Pakai tas. Biasa aja pakai min ya. Katanya untuk band pakai tas. Ya, ada nggak? Apa? Kosong habis. Kosong. Ah, nggak ada. Jadinya Ini mau jamu aja nih. buat Berapa? asam. Hah? Iya. Bikin asam siri. Lah, kan apa kuwi sing abang-abang yang begini? Payung merah. Yang tidak biru kan mau mantu. Ini payung ya. Dibungkus sami.